Наша колядка. Пане ґаздо, утворяйте, новину до хиж пущайте. Ісус Христос народив ся, гріхи наші наладив ся, од нас грішных на ся брати, нам ушытким помагати. Благодатный нынька день, гріє нас Руства угинь, жийте в радости, теплови, хоть мороз білить на склови. Мы прийшли колядовати, вам добра повінчовати. Най вас Божечко лоскоче і сміяти ся вам хоче. Фурт най радость теребить, жити весело кортить. Файта най буде здорова, куры, свинча і корова, лем бы нич вас не боліло, смачно їсти бы кортіло. І забудьте за патыку ги поламану мотыку. Радость майте од діти, як коли рубля найти. Не у жибі, на путьови. Най сиринча у житьови фурт на плечах вам сидить, тирх добра най вас давить. Гроші в жибі най давлять, синці гроші най болять. Лем дубрі ся з нима майте, за біду уже не збайте. Майте добрых сусідову, котрі не врічуть корову, єдно другим помагайте, і з сусіду радость майте. Най вас не піче зима, а загріє ги кума, бо кума гроші не просить, а мороз лем гривні косить. У достатку бы сте жили і біду ся не журили. В радости за стул сідайте, їжте, пийте, заспівайте, заспівайте колядкы, най ся журять воробкы. Христос рождає ся!